Yai, tikulandire nisoni kupulogalamu ina yako kwanji pano pakanema Times lero la chinayi dzina langa ndi office wa Hawaii ndi programu imene tinakonzera inu cholinga chokuti limodzi tidzionekera nkhani zimene zizikizidwa newspaper za Nation komanso Daily Times. Timaoneka nkhani zikuluzikulu zokha ndipo timathokoza kwambiri ife timakhala pamenepo kutenga nawo gawo komanso ndithu ndemanga zimene mapereka yayi zimakhala zothandiza kupititsa patsogolo dziko lino. Nde mstudio muno mlendo wanga ndi Wanda Msisia, mmodzi wa akuluakulu kuno ku Times Group. Wanda, mawabwera tikwendeni kupulogalamu kwanji. Ndathokoza Elvis. Nkhani yayikulu imene yasikizidwa newspaper zonsezi ndi yokhudza ndithu chipani cha DPP. Kumbukirani kuti yayi pakhala pali mpungwepungwe pakatipa pamene anasankha mtsogoleri watsopano otsutsa boma mnyumba ya malamulo kumangochi uko kunyumba kwa mtsogoleri wakale wa dziko Peter Mutharika anasankhanidwa George Chaponda. Koma akondwani na nkhuma zidzakuchitika zimene zija ndithu ndi mamembala ena a parliament kapena aphunga nyumba ya malamulo 22 a chipani cha DPP anapita kukatenga achiretso kuletsa kuti aganizo imene anapangidwa kumangochi isagwire ntchito. Nthawi zoti akondwani na nkhuma akanalibe ndithu mkulu otsutsa boma mnyumba ya malamulo. Ndiye anapita ndithu ku meeting kumeneko amati budget committee ndiye set. Yes, budget committee of parliament kuti akachita zokambirana zokhudza ndithu parliament komano zinachitika kuti ayi meko unapeza kuti machifu ipa awiri. Wanda mwina ka background pang'ono chinachitika nchani tsiku limene? Zona I think waipasa background yabwino zimene zakhala zikuchitika ku DPP. Nde poti parliament ikhaye kukumana posakhalisa apa nde amakhala kukumana budget committee kuti akambirane kuti kodi nkhani zimene zikhale zokambidwa mu nyumba imene zikhala zotani. Nde pokuti chiretso chimene chinatengedwacho chinali chokhuza leader of opposition. Ndiye sakuti ena amene anasankhidwa limodzi ndi ndana wa George Chaponda maona ngati kuti iwowo nde kuti mwina zidakali bwino Simon Fuwa kaunda ndi gulu lawo chifukwa kumeko kuli ma backbenchers kwasankhidwa ma backbencher ma deputy ndena otero amaona ngati kuti mwina poti chiretsocho changukhuza mwina leader of opposition nde kuti iwowo akuyenda kuti akhale so ku budget committee kumayina kuti kupite leader of opposition ndi chief whip nde anankhuma anabwera ndi wawo monga ngati leader of opposition anasankha timu yawo now awa amaona kuti okay poyamba kalata imene ndachokera kwa clerk of parliament yoitana ku business idapita kwa Achaponda. Tanthauza kuti parliament inachita recognize Achaponda ngati leader of opposition. Zimene zinapangisa kuti aphungu athamangire ku court munanena kuti akatenge chiretso chimene chapangidwa save ku parliament nkusintha kalata nkuitana leader of opposition nkuitana anankhuma. Anankhuma ndikubwera ndi chief whip wawo. Afika kumene kuja Simon Fuwa kaunda chief whip wa Achaponda abwera nde mama unakhala ngati kuti kunali ka ucheni kameneko ka scenario kameneko kuti ndeti panga bwanji nde speaker nyumba ya malamulo kunali ndi timu yawo adafusa mkulu wa ona za malamulo Attorney General Athabo Chakaka Nyirenda kuti wewe papati titanthauzireni nde tipange bwanji nde malingana ndi Nyirenda anena kuti pokuti anankhuma ali ndi chiretso cha khote kuti iwo nda leader of opposition tanthauza kuti iwo ndamene ali ndi mphamvu yosipanga nde kumasanaku anthu anaona avuwa chifukwa avuwa tu sana phwekesa samabwerera mbuyo anakhala ndithu mama wawo anapanga ndithu anali konko masana pamene anatuluka ano kwafusa kuti aya nditulusamo kuti I think apa ngati recognize timu ya anankhuma ndi a speaker wanadandaula kuti imene zikuchitikira zinthumo zomachita affect zinthu za ku parliament chifukwa yes sudi ndo mwina wa parliament kumalowerera nkhani za ku chipani koma zochitika ku chipaniko zimakapanga affect business ya ku parliament because itakati kuona mbuyo kuti chichokereni DPP mboma I think ku parliament kusadagwirizane bwino kuti zizikhala bwanji nde kukhala kwa anankhuma kukhala leader of opposition kuoneka kuti kumakumana ndi ziphinjo kuti anankhuma awali ndi support ya aphungu koma ku chipani kwawo I don't think chimafuna kuti iwo akhale leader of opposition. Nde kupatula kusokoneza zochitika za nyumba ya malamulo anthu ena akunena kuti izizi zikusokoneza tsogolo la dziko lino chifukwa chonena kuti DPP iliso ndi udindo umene imagwira mdziko muno ngati chipani mwina ngati boma loyembekezera mwina ngati amene azipereka malangizo ku boma kunena kuti ayi pazachuma apa tachita ndi motere apa tachita ndi motere. Kodi nkofunika kotani kuti DPP izindikire kuti zimene zikuchitikazi zikukhuza so mtundu wonse wa Malawi? Nzofunikira kwambiri chifukwa amene wanenera Elvis. Pamene tili ndi boma limene likulamulidwa ndi zipani zina
timene tizikhalanso ndi opposition ya mphamvu imene iziona ziganizo zimene boma lija likupanga nkumanena kuti iyayi izi si ziganizo zokomera amalawi so opposing government imwe ilipo ija mapanga zimenezo popanga side ndi anthu ambiri amene akususana ndi ziganizo zina zimene inu amene muli ndi mphamvu nthawi imeneja mmaona ngati kuti mukupanga mokomera anthu onse amene ya opposition ajama kuzati no so chingerezi chake amati providing checks and balances kuti yayi apa simukuyenda kupanga choncho so kutengera mu nthawi yomwe tili padakali pano pangati dziko tili mu nthawi yoti timafuna opposition ya mphamvu kuti iziyankhula m'malo mwa amalawi ochuluka amene sapeza mpata kuti azikalankhula ndi boma kuipanga ingenji pa zinthu zina amene ziganizo zimene likupanga now anthu akumakhumudwa kuti m'malo mokuti opposition ije ikhale kuti ili united chifukwa choti ndi government in waiting iwo ali busy kumenyana amene kuchawo ngati sakumenyana mipando kuti ndikha mpando namba chani ndoti akumenyana kuti leader of opposition ndi ndani chief whip ndi ndani kodi amene atazayendese 2025 ndi ndani so the last 2 years sikunakhaleko DPP yokhazikika bwino akumablemana zala ife sitilowerera kuti akunena zolondola ndi ndani akupanga zolakwika ndi ndani ndi udindo wawo iwo ngati DPP kukonza mavuto awo ndicholinga chokuti agwire ntchito imene amalawi adatuma chifukwa choti ali mipando imene aliyo chifukwa amalawi adatuma sikuti amalawi amatuma ikhaikha amene akulamula pa nthawiyo yani the fact yoti anthu andakuvotera iweyo kuti ukhale phungu wawo uli ndi ntchito yagwira ntchito imene komano sizingatheke kuti anthu azigwira ntchito imene amene akugwirira ngati okhaokha akukangana so zimenezi zikupangisa kuti ziganizo zina zimene boma lizipanga zikungodusa chifukwa choti tili ndi opposition that is weak busy kukanganirana zinthu za kuchipani kwawo mamoti aike chidwi chawo kuti kodi boma tizendisana bwanji chifukwa opposition ndi mbaliso ya government kodi angayendetse bwino dziko awa ndimene akuchitira panomu funso limene lili ndi funso labwino kwambiri andi ngati iwo sakuona kuti zimene zikuchita papasi zikuwapangisa anthu kuti kodi ngati inuyo chonchi timapereka chitsanzo chokuti anthu magwirizana kuti tikapheni nyama ndi mwatenga kandi chantunga zibonga mipaliro mivi whatever it is zimene mwanyamula ndesi munaphe nyama ichi koma mwambakale kukanganirana ine nditenga mwendo nditenga nyama yoti palibe koma anthu mapatsi mwagawana kale ma spare parts a nyama icha mpana mwafuna kumenyana anthu amanena kuti kodi awo even kuti nyamayo taipa imene ndi amenyanatu if palibe so they are not giving confidence kwa anthu kuti akhulupirire ngati kuti ndi chipani chimene chili serious chifukwa chikusoweka discipline imene asowa papa ndi discipline chikuoneka kuti ndi chipani chopanda discipline chungokangana kukanganirana kodi nanga kodi amasankhano ndi anthu kuti uyu akhale pa udindo uyu ndi inuyo mukuoneka kuti mukufuna kwambiri zolinga zanu ndi chani zimene mukanganirana zimenezi munatuluka mboma momwe muchifukwa choti anthu amakunenani kuti ndinu anthu osamva ndinu anthu akatangale ndinu anthu opanga zinthu zosokonekera pano mukuoneka kuti simunaphunzire kuti mwapase amalawi aja chiyembekezo kuti ngati akhumudwa ndi zina ziti awawa nkutheka munthu umalakwisa moyo komano umatha kuphunzira pa zimene unalakwisa zija kuti mawa usachite bwino koma awa ndi anthu amene akuonesa kuti adaphunzira zolakwika zimene amachita ali mboma ngati ali kunja akukangana chonchi nangati alowa mbona ndi aphanatu so it does not instill any confidence kwa munthu kuti kodi awa angapasidwenso mpata so zimene akuchita apapasi kwa ine ngati munthu ovota sakugulisa bwino malonda awo akungondipasa ine kuti ndi anthu obalalika osokonekera they can't end my vote titangana nkhani mwinaso kwina itokera ku succession plan mzipani zathu zandaleza nena kuti kuli timasankha bwanji atsogoleri oyendetsa zipani timatengera kuti anachokera kwa msisi mwachitsanzo ndi chipani anambisa na msisi ndi basi msisi aliyese wokuchibale kwanu akhale mtsogoleri mchipanimo wina aliyese angapange decision kapena simungabwere pamodzi ne atakwa kuti pange decision ngati chipani titsatire malamulo a chipani succession plan mzipani zathu imavuta bwanji yes key question very key question nkhani si succession plan nkhani ndimene timazipangira zipaniso okay tikamachipanga chipani chija timati nchandani chifukwa tikachipanga define kodi chimene tayambisa chinchandani ndi tikana kuti ichi nchanthu ndi kuti anthu aja amayenera kuti aziyankhula pa zimene zikuchitika ku chinthu chawo chicha koma tikachipanga kuti nchanga ndi ine ndimafuna kuti inu evisi musanduze wise ya chinthu nchanga inu mulankhula muzilekeza apa zikafika apa ndizikuwuzani ndineyo so muona kuti ma establishment azipani zinazi amangokhala kuti chayambidwa chinthu chicha
amene ali president nthawi amene yoyo amene akukhala kuti anali mwina atha kukhala naye anthu 4 amene amayambisa kenaka kangosankha kuti Avis ndi president Avis machitengana chinthu chokhala chanu mugula magalimoto mabluebook ndi anu muziyendesa chipani cha ndalama zanu za anthu kumba so imakhala ngati ndi project yanu ndo ikafika nthawi yoti musankhe maudindo manata inu muchuluka bwanji nzeru pamene chinthu chimachiyendesa ngati ineyo so usaona kuti vuto ndimene timayambira zinthu zathuzi komanso anthu aja because timakhala kuti sometimes tikuyambisa chinthu chija out of kukwiya ndesi timafunsana mafunso kodi akuluakulu ikazafika nthawi yosankha atsogoleri tizasankha bwino bwanji timangolemba zinthu pa pepala zokuti nobody is reading them nobody wants to implement it koma as a legal requirement kuti timayenera tikhale ndi madocuments awa kuti tichilembese chinthu chathuchi so timangolembesana koma titakhala kuti mwina titenge chisanzo mwina chipani ngati cha MCP mutha kuchiona kuti ndi chipani chimene chakhala ngati kuti kusankhidwa kwa atsogoleri kwake kumakhala kosavuta chifukwa choti pa convention paja aliyense amatha kupita kukayima now mukaona zipani zina zimene mwina zalamulamo mziko muno mwina ngati titenge cha UDF mutha kuona kuti pano mwina anthu akuona kuti chifuna kutseguka chifukwa taonano alili mpete amene atenga chipani chikomano atupere muluzala chila kutani kungochisiya kutanthauza kuti kodi zisankho zikanakhala zikuchitikabe kusogolo atupere muluzi kaya anthu ena kubanja la muluzi afuna kuti azipitiriza zikanadukira pati zikanatheka kuti munthu wina amene siwa magazi kapena zina la muluzi atenge chinthu chi iwo walipo achina muluziwo you understand now tikatenga mwina ku PP anthu samafusa mafuso kodi madam president wathu opuma Joyce Banda angalole munthu wina outside kuti apange ndondomeko zakadasakha zotani DPP kodi ndi chipani chokuti munthu amene asali muthalika angachitenge kapena popanda influence ya muthalika you know so ngati sitimayankha bwinobwino mafunso amene wawa it means nde kuti structure yathu sinayipange bwino succession plan yathu sili bwino succession plan ndi imene imachita kuonesa because utati uone nthawi zambiri normally pano mwachisanzo ku polisi pa 21 June a president ananena kuti ndachosa mkulu wa polisi tukhala pano sitikuziwa kuti kodi polisiko awendesa ndi ndani yet utati upite ume kujaku system must be clear kuti ina ni event kuti uyu wachoka amakhali ma deputy awo amene akuyenda kukhala pano pa ushabini saying kuti we have an acting ngati zikuchitika officially sizinapangidwe communicate kuti who is now the acting IG because the process is who is next ndi uyu suggest that name ku parliament parliamentary appointment committee imusankhe munthu uyu tiziwe kuti we have a new IG because popanda msogoleri pamakhala ma decisions ena ake amene sapangidwa because ngati munthu akupanga act ali ndi malire zinthu zimene akhoza kuchita implement so the same way ndi zipani zathuzi zikakhala kuti sitinayike dongosolo labwinobwino ikafika nthawi yosankha ija timavutika because we have not been putting zinthu in order kuti okay in an event kuti uyu wachokapo uyu abwera uzaone mene makhalira ma establishment ma companies ma institutions ambiri zimakhala kiriye chabwino ndena amanena kuti kapena fusana ndonena kuti chifukwa chake kodi ndi chifukwa chake dziko lino silimayenda bwino chifukwa zipani zinthu zobalalika that's a fact ngati ndale zathu sizikuzipanga bwino because tivomereze kuti maboma athu amayendesedwa ndi zipani za ndale mmene tinapangira now chipani cha ndale nthawi zambiri chikakhala chili mboma uzaona kuti even kukakhala kuti kuli kuzokangana sizimaoneka bwinobwino chifukwa chani amakhala kuti akudya kuli chikeke kumene kuchako so anthu amakhala busy amaona kuti ndikakangana ndi wakuti ali ndi mphamvu sangandisankhe ndi panopa ndizingofera mkati kuti waone kuti anthu andogwirizana ndi pamene ali kunja kwa boma that's when you can see their unity or disunity chifukwa nthawi imene jayi aliyense amakhala kukokera zake namakhala kupanga zache because you don't care there's no one with so much power that can give you those cakes pieces of cakes zimene amatani chifukwa kusankhidwa munthu khala nduna kwathu kunoko ndi chinthu chokuti anthu mwaona ndakuchita celebrate kumadaba kuti kodi kusankhidwa ndunawo ngamapanga celebrate chonchi so it affects mene timapangira timayendesera dziko tikakhala kuti sitina kuliko balalika yes because panopa mwachisanzo if somebody is happy with tonse pajamati tonse allowance if somebody is happy with tonse allowance actually it's tonse alliance kumano anthu ena akumati tonse allowances if somebody is happy with tonse allowances alliance it means kuti 2025 azafuna kuti ipitirire if somebody is not happy no matter ukayangana it's like wala we first 11 iwe ndiwe coach
mene kupalira mucha kuyangana pa bench kuona kuti amene angalowe ndi ndani kuti akathandize. There is no hope. So zimapanga affect titakha kuti tili ndi opposition yabwino ya mphamvu bwezi umaziwa kuti ationa napo weruka 2025 we will know what to do. But sometimes when you look at pa bench paja nkuona kuti uyabami atithandize ndi ndani. Better the devil you know than the angel you don't know. Chabwino program yake ndi imene yakwa gwanji kufika nojekera kuno ku Kanema Times kuyambira nkhani zimene zingizwa newspaper za Nation komanso Daily Times pa 5 to 10 patikhaiti kubumya tipite kulimbe uko tikupatseni zotsatira za loto wakadzutsa koma nkhani imene ikuchitika tisanapumulire apa ndiyokhudza ndithu bungwe la IMF likufuna Malawi kuti akonze mmene amachitira ngongole zake mmene amachitira manage kayendesero ka ngongole zake. Malawi amavutika kuchita manage ngongole ndi nkhani yachidziwikire ndero napakati pakuita hire that French firm yes kuti athandize kuyendetsa ngongole zimenezi. Funso langa loyamba nkofunika kuti ukachita hire firm ina kuti simukudziwa kunena kuti ngongole zisiziyendesa bwino zimene zozo zungotiuza kuti I think tini mavuto chifangati ngongole uchita umakafusa neba kuti aseta zindithandiza to manage my ngongole it means there is a problem. Tivomereze kuti we have a problem whether ndi njira imodzi yofuna kuti tipezere thandizo la IMF yo it still tells us kuti tindi vuto patokha tulephera kuchita manage ndetu ufuna no munthu wina akaziza atiuza munthu yosamatiziwa auchoka kumene akuchokako kuzaona mavuto athu kumazakuuza kuti yayi mmene mulira apa pa musima muzidya ka mtanda umozi like seriously at this time and age ifeyo ndi anthu onse amalawi 18 million amene tili munomo tinapitiriraso in fact tuthamangira mwana 20 million sitikuziwa zimene tikufuna tizipanga to manage our debt so that we need somebody akuti an expert here expert on what on telling us how we must manage our debt seriously. Kumpasaso ndalama za chilendo ndichanyuwa ni chanji chimene atazaza tuuze iye chimene siti nkachiziwapo ife ndikale lonse chimene atabwera uzatuuze ife nkusati atiuza zinthu zimene ife ndimaziwa kale zimene apange iwo sazinyengerera azingona ichi chikhala chonchi osati chonchi yayi panopa zimene timapanga timanyengererana timamverana chisoni kwambiri tikuziwa ife kuti mmene tikumachitira spend ndalama zathu ndi mmene timapezera nzosafanana sitikufuna munthu wa ku France azatiuze zimenezoyi koma anthu osanapitirize ndalama zamachita nazo chani. Okay zimene tili vuto limene tili nalo muno mwete china chili chonse bwana chimene timafuna ife timatenga kunja ngati kugula timagula tikanakhala kuti timapanga tokha nkumagulisa kwina ndikuti would have been generating more money than what we consume. Now timakakongola ndalama kuti tizidye tisakuziwa kuti tikatenga kuti tibweze pamene takongola pachi timangodya ndalama timadya we don't invest it timakakongola malipira na masalari timakakongola kuthira fertilizer munthaka wapita and very dangerous decisions itu chifukwa mvula ija ikangoti atidyesa njomba bwana takwirira 110 billion munthaka tisanagwirizane ni mulungu kuti mvula atipasa bwanji yeti ndama ngati meja tikhoza kuyuza irrigation we can take part of that money kuika mu irrigation nkuziwa kuti pavute pasavute tikolola chimanga chifukwa choti tithirira chimanga chimangotenga miyezi 3 tikhoza kumazala chimanga chija katatu pachaka msinje ungotenga mazi kumapita nawo izi anthu akhala kuzikamba FVC kambiri ine sindikamba chinthu choti anthu sakuziziwa koma chifukwa chokuti timalowesa ndale mmene timachita zinthu zathu timafuna kuti anthu azitiona kuti ife tikupanga chakuti even though tikuziwa anthu ophunzira bwino atatengana kukhala pasi umazati guys ichi chinchopoira koma iyani inanga anthu asativoteraso bwanji you see we want to fool people kumanamiza anthu ngati kuti mukwathandiza pamene the truth of the matter is simukunthandiza wena aliyense tikuyenera tifike kukhala dziko lopanga ziganizo zopweteka bwana kuti apa sitikupasa naso zinthu zaulera akuluakulu chifukwa ndalama zathu tikuzilowesa malo kuti ziyambe kuti pasa phindu limene tikubwesa ku ndalama zimene tachita investisicha tizilipira ngongole zathu zimene tili nazo koma panopa kuti muona bwana zimagalimoto zimene timagula zicha zima 4x4 zicha zimamwa mafuta zimene zicha zipiri ziko akuti ndife ziko losauka akamayika manambala aja anthu kumatimvera chisoni koma kuti utione mzimagambulo zimene timayendesa kumanena kuti ndife anthu osauka sizigwirizana it doesn't speak to each other a poor country with so many 4x4s on the road that ikwazunguko they can't afford it amene ali ndi ndalama auto amene kuti no number 1 zimaononga chilengedwe in terms of pollution number 2 they are expensive vehicles to maintain ife tili nazo koma timapempha nkumanena ndife osauka
timafika posauka tikakhala kuti tikufuna kuyendesa economy yathu koma in terms of kuti ma benefits ndekukakamira ine ma benefits aka simungasi is an entitlement. How can you be entitled to something that we don't have? So ndi vuto lalikulu Evis. We must admit we have a problem. We must tame our appetite. Tindi appetite ya munthu olemera yeti tilibe kali konse. Tilekeke pamenepo chigawo choyamba chitibweranso cha a minute past 10 moti tipitirize kukambirana nkhani zimene zili mnewspaper zathu zinkhani na yabwino imene kuchitika mdziko muno ndiyokhudza ndithu mitengo ya mbewu ali manja akalima mboma pacho limakhazikitsa mtengo kuti mukagulire kumeneko ngati mufuna kukachita malonda ndi agriculture committee ya kunyumba ya malamulo ikunena kuti mukwezenso mtengo chifukwa kwati agwa mphamvu koma kodi zitheke tione zimenezo ndi nkhani zina tikabweranso. Ndina iliyonse china chake chimakhala chikuchitika kwina kwake. Kufufuza amene tili pacho. Ndipo anthu ambiri timakhala ndi mafunso osiyanasiyana. Kodi zachitika kuti? Zachitika mutani? Nthawi zanji? Kodi kwagwanji? Onelani programu ya kwagwanji pa Times Television lolemba mpaka lachisanu nthawi ya 9:30 mmawa kuti mumve zomwe zikuchitika mdziko muno. Kodi mukudziwa kuti mutha kuonera maere onse asanu a Premier Lotto pano pa Times Television, Times Radio komanso masamba anchezo a Times 360 Malawi ndi Premier Lotto kuyambira pa 30 May 2022 kusewera maere kwa beba. Premier Lotto imakupatsirani maere a mitundu yosiyanasiyana tsiku lililonse. Onerani zotsatira za Lotto 590 kadzutsa draw nthawi ya 10 koloko mawa, Chambo draw nthawi ya 1 koloko masana, Mulanje Mountain draw nthawi ya 4 koloko masana, Lake Malawi draw nthawi ya 7 koloko madzulo komanso Super 5 jackpot nthawi ya 6:30 pomadzulo. Aha, tsopano mwadziwa. Gulani tikiti yanu pa shopu kapenanso kwa agent wa Premier Bet, Premier Lotto dziko muno kapena pitani pa internet ndi kulemba www.premierlotto.mw kuti musewere maere anu. Premier Lotto, kampani yotsogola pa nkhani za maere. Premier Lotto. It's about time. It's about time. Premier Lotto. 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 Good morning, Malawi. Welcome back to Premier Lotto, Chance 590. We're coming to you live from our head offices in Limbi, Blantyre. And today is a Thursday, 30th of June, 2022. And our time is 10 o'clock, time for the first draw, the Kadzutsa draw. Remember to select 2, 3, 4, or 5 numbers between 1 and 90. And you stand a chance to win all day and also win big. We have number 65. Number 2, number 45, number 61, and the last and final number for this draw we have number 43. Let's confirm these numbers. We have number 65, number 2, number 45, number 61, and number 43. Congratulations to everyone that has won.
You've been with me, Dora Mpoga. See you at 1 o'clock for the next draw. Premier Lotto, Premier Lotto. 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 yayi tipitirize macheza wathu ndi inu pano pakati ma times program yake ndi imene yakwa gwanji tisanapumulire timakamba nkhani yokhudza International Monetary Fund ikufunisisa kuti boma la Malawi likhale ndi ndumeko yoyendetsera ngongole zake kuchepetsa ngongole fa limabwereka kwambiri andi zochitira zake so sizioneka ni ngongole zoloseka zoti ungalose chokhazikika silichita nazo ndalama zimenezi ndewanda mwina kungokunika po solution kapena kuunika tsogolo la nkhani ngati imene yomapita kwa IMF kubwereka ndalama khangati kuti kumachonderera choncho pamene dziko kuti ndikuthekera ungatsirize motani nkhani imene choyamba ndi vuto la umphawi zopempha imene jayi ndi ngongole sudamatigayira ndalama zimene zijazi tikufuna kuti atipase ngongole ina ya zaka 4 extended credit facility imene ECF ti yambuye tinayimisa chifukwa tinazindikira kuti pamachitika za chinyengo ndi pano atiuza kuti ayi tichite consolidate ngongole za thusi kuti zizioneka kuti zikuzichita manage bwino mwina zikhale pamodzi chonchi komanso tipereke audit report la zabodza zimene tinanena zija zokhuza forex kuti forex tikupanga bwanji zabodza zija nde malingana ndi nduna yoona za chuma agwengwe yakuti izapita kuulula zokha fotokoza chifukwa cha mtimanama chani now kuti muone IMF akumati doda nanga sizopempha zopempha zibe ulemu Evis chinthu chopempha sungamuuze munthu tafulumirani kuti tumizira ndalama yo ndinayo ntchito munthu ukupempha ndawuzira kuti unayo ntchito ndalama yoti sinakugaire ndikugaira komwe ujaira komano iyi kupempha kwake kumakhala kochitisana yochitisana uchitsiru yeti ndi ngongole yoti tizabweza sutangotigaira koma chifukwa choti angofuna kuti tizikhala ndi discipline yabwino yakayendesedwe ka ndalama ndi momwe zimene nakukhalira even at family level pamene kuti pazikhala ka fiscal discipline kuti ndalama ikafika nyumba muno timayendesa bwanji yokudya imene yofanga sifa timapezeka kuti tungokongola kukhala muchizingongole zoti tizaduka bwanji osamafotokoza andi komabe sikuti tasiyayi chifukwa tidakafuna be zinthu zoti tilibe ndalama tilibe koma zinthu zoti kuzifuna nde solution ndikukongola basi nde ukakhala kuti you are a slave of Eugene amakuza chochita kuti akuti ndikupasiso ndalama zinazi panga chako tinena kuti yes bwana yes bwana panga chako you know even as kids timati kamapempha mwina kanthoji kwanzako amakuyankhulisa zinthu zinataike asana kugawire nthojicha that's exactly what IMF is doing to us matipeperesa basi kutipeperesa ife mapanga zopeperazo ndicho linga chokuti atipase ndalama yokuti tizabweza zimene zozo zizitipyesa mtima kuti we can't continue to be treated ngati choncho and zathu ena anazindikira kuti no we can't be my puppets anthu ena akazituza pangani chonchi no tiye time patoka the day titazanene kuti tufuna time patoka ndikuziwa kuti we need now to invest in production tizichita produce ma manufacturing ma company azitusa azipanga zinthu tizigulisa kunja kuti zikane ndalama zambiri muzaona kuti zazidalia chokha chifana ndalama zimene tikudya ndi zimene tikupeza zomwe tikudya zizakhala zochepa kusiyana zimene tikupeza ndikuti solution yapezeka until we get to that bwana anthu azitipanga chonchi kuti tindi ubani ma Chinese sitimaphunzirako ma Chinese they are great and za economy even kuti wamve mena anafikira kukhala great iwonso nthawi ina akankapangidwa adagwira nkuna kuti no kodi feyo tipo anthu ambiri sitingapangeti ma industry tinataki kuti tizipanga zinthu zambiri panopa uone even maiko olemeracha katundu amapangisa ku China because it's cheaper to produce it there anapeza njira zimene amapanga mass production amapanga zinthu zambiri because iwo ngambiri anthu nde amapezeka kuti assembled and made in US assembled in China design yose inapangidwa ku America koma kuti product ja ipange nkuimaliza ku America ikhala yodula than kuwapasa ma Chinese kuti aipange assemble
even iPhone maisimbwira chamapeza kuti aichita assemble ku China kwatumizira ma Americans aja kumaka igulisa pa mitengo yanu ya matama ichi. But what am I saying? I'm saying kuti adazindikira kuti kodi ifeyo strength yathu ndi chani. Chipopulation chonsecha kwa kuti tango chipanga kuchipasa tichigwise ntchito chimene chichi it will work to our advantage. If we don't do that, tikadya lero litakhuta tiona mawa tiliona mawa likhala bwanji njala yaso ya mawa ija, we continue just to feed our appetite without finding solutions kuti we need to have surplus. You see, until timapereka chisanzo inali last week timanena kuti pano peti ukamayenda mmiseumu amati tinachulukana koma the truth of the matter ziko lino ni malo ambiri omwe amangokhala bwana. Titafuna kuti tigwire ulimi ujati kamati Malawi ndi ziko lodalira ulimi. Bwezi pano pali kuonekadi kuti Malawi is an agriculture based economy. Matractor amene tinakamaona mitirira imene tinakayaona kubwezi kumaonadi kuti ziko ilili agriculture ikapo pa mtima. Kuminda matirigu amene tikuvutikawa chifukwa choti Ukraine ndi Russia kutibulana tinakapeza space kuti apapa ife tiliwa pamene papo. Ndekuti mukamayenda ka between Nchewu and Lilongwe land yungokhala icha. Mudeza mose muja bwezi titalima momwe jamu maona zima overhead irrigation ujens zikuthirira me kuja kuti ndege tikuluka kuthira kandi zophambuzi ndi whatever nkumate ziko ililira ikachidwi pa agriculture ifafuna ta agriculture koma bwana ulimi uja kakhasu chochi kakhasu amwene kakhasu kaja katijesa zona zaka zinozi zikuisa ntchito kasu kakafupi chonjo matcholana misana kumana kuti defend agriculture based economy. Are we serious service? Thawe tilibe chabwino thawe tilibe ulibe yomalimira makasu mpaka lero ali kasu ndi chida cha ku museum chabwino pano pati zilimira ma tractors Chabwino. sama ope ya ma tractor chabwino sibola akagulaso ma tractor samagawane oka uziwa mutaliso zimene loloso you know chabwino tiakale nkhani yokhudza no kuchipatala nkhani za umoyo chifukwa a Charles Mansambo amene mmodzi mwa akulu kunena za umoyo anena pano kuti sizofunikiraso kuti ngati mwavulala kampangozi kaena kuchita ni chiwembo akukhapani ka mwavulala pena pake munjira ina yache mukapita kuchipatala sizofunikiraso kuti muzikatulusa report kuchokera ku polisi fa zimene zozo nzochedwetsa nkhani yake ni imeneyo tiseveka imoyo ndi tipitirize zinazi. Kodi amakakamira kuti mtuluse polisi report kuti chani? Yeah, good question. Kumbuyo kuzimene zidachitika ndizokuti apolisi ankafuna zikhani ma records. Ukuti ngapa chitika ngozi azizwa kuti opa ngozi apereke report upite nawo kuchipatala. Kaya wangobwera utatemeka usakufutukuza bwino kuchipatala kuchamba kufusa kuti report anu likuti chifukwa chokuti panali nchidona kuti anthu amapachita ukakhala wavulala za umbandazi za uchifwambazi apolisi asikhala kuti akupasa clearance kuti amene ndo abwino muthandizeni. Ndiye Dr. Mansambo amene ndi PS ku nduna wa za umoyo akuna kuti hayi ife ngati aza umoyo timalumbira kuti tizateteza moyo wa munthu osayang'ana circumstances yake yokuti ndiyotani kandi ndani ka wapanga chani munthu yafunika chithandizo cha chipatala tenti mpasi zinazo simbali yawo. So iwo ngati chipatala kwauza polisi kuti bwanji palibe lamulo limene likupanga back zimezi zoti munthu azikhala ndi police report asalandire chithandizo cha chipatala. Bwanji munthu yathandizidwe kenaka zinazo zibwera pambuya not the other way round kuti tiyambe kupita ku polisi kumachedwa ndi zimezi jazi moyo wa munthu mwina pena utaluza kwa anthu ena akumadikira zimene zizi. Apolisi however kuti okay that is fine koma tizigwira ntchito limodzi kuti feso ma records amene ajawa tizikhala nawo kuti okay anthu ena akanavulala pa ngozi akangothandizidwa ku chipatala mwina apolisi atha kukhala opanda ma records amene aja komano anthu aja akathandizidwa pazikhabe chidwi choti tichite report ku polisi so a police can keep records of pachitika ngozi anthu akuti anavulala kapena munthu ina ake wangotemeka mosazwika bwino amuthandiza koma apolisi so aziwe kuti kodi munthu watemedwa azedi zati kuti amapanga za umbanda za uchifwamba. So for me I would rather take him in a Ministry of Health. Kuti choyamba tenti pumuse moyo wa munthu ndeti zichedwano ndi kuti china chitika ndi chani osati the other way round. Tipite nkhani imene yomveka bwino kwa basi tipite nkhani imene ili mnewspaper ya Malawi ya Daily Times imene ndibetera tsize na program ya chalero nkhani imene ndikukhudza ndithu mbewu alimi akhala kutandaula pakati pakuti osapanga phindu ndeboma linabwera ndi mtengo umene anthu adzigulira mbewu kandi ine kandi wanda kandi inu mufuna kugula mbewu kwa alimi mungapita umene kucha midzimo mukafuna kugula mbewuzo a Ministry of Agriculture ananena kuti 220 kwacha per kilogram imene ndithu ndi chimanga ndananenanso kuti soya beans kapena pure beans nyemba zenizenizi mtengo wake pa kilo 480 kwacha. Nde kwabwerano awa akomiti ona za ulimi ku nyumba ya malamulo kudzera mwa wapampando wake Samuel Suleiman
awayuza Daily Times kunena kuti nkofunika kuti mitengo imene iunikidwe kanthu zoti ikwere chifukwa chonena kuti ndalama yakwacha inatsika mphamvu 25%. choyamba akunena zomveka Suleiman. Yes, Tabwino ndikugwirizana nawo. chiteni justify chimene chimavuta pamene right ma farm gate prices amanena choncho faboma chaka ndi chaka limabweresa mitengo yakakulidwe yakambewu umakhala kuti kugula mulimi iweyo amene ukagulisira kukomo nobody cares kuti ukagulisa bwanji. Okay, now zimene zakhazi kuchitika ndoti alimi ambiri they are being exploited mpaka pano kakhala khazikisa mitengo. Yes, chifukwa choti chimene chimachitika papa amangolimbana ndiye khaya amene akugula mosika. Ukakhala kuti ukugula mosika kuposa mtengo umene anayika aboma ni mlandu amakumanga lese kuti chimanga chicha kuti mulimi uzingula 220 kwacha pa kilo iwe ndi kumamugula 200 kwacha ndikuti wapalamula mlandu amakugwira and apolisi akhala kumabwerisapo kuti tamangapo anthu mwakuti amene amabera alimi powapasa mitengo. Now Suleiman akuti mitengo imene jayi nthawi imene timayikhazikitsa tinati sanaone za value yakwacha imene yagwa pano pani 25%. Anthu aja amene amagula chimanga chomwe chati 220 kwacha mwina mati azikachigulisa mwachisanzo 10,000 pano anthu aja kuchigulisa 11,000 timatita ndi story zulozuloli timana kuti chimanga chakwera aliko anthu amene akuti gulisa iwe ndini achi koma kwa agula alimi akwagula be 220 chifukwa ndi mtengo umene boma linatani linayika miniwalo iwo akuti gulisa iwe ndine 18,000 ani ni nthawi inoyo kuti tidakadya bezokolola sinafike nthawi ya uchenicha ya njala kwambiri lini period yatu sinafike imene makhala between somewhere September October November kumapita kumene kuku pamene zinthu zimakwera mtengo kwambiri. Now if you project looking at today you can see kuti mitengo ya chimanga ikhoza kukhala yokwera kwambiri which is an indication pamene kuti nziko momwe chakudya si chambiri there isn't abundance in that country. Meanwhile mulimi amene amavutika kupanga produce ucha akulandira mtengo umene boma linakhazikisa so mtengo umene usamakhale fixed tizuunika mene machitira mitengo ya zinthu zina kuti okay timagula chimangachi mtengo huu mu February does that make sense to buy at the same price leroli pa June mu July ndi mafactors ena amene achitika pakatiwa so that mitengo ijekani be reviewed nkumayikweza malingana ndi mmene pakuyendera pa msika. That's the argument that they are paying. At the end of the day is to protect the producer because munthu amene ujayi amangogwira ntchito basi ukadyerera ndi anthu ena chifukwa anthu amene enaja amakachigula mtengo umene nkuchisunga umadikira nthawi yoti chani nthawi yoti kukhale ninjala kuti achigulise modula iyeyo sangadikire kuti azagulise nthawi imene chifukwa makhala kuti alibe chokudya so amakhala anthu akungombera ncholinga choti okenda kulula chimanga koma ndilibe ndalama ndifuna ndikhale ndi ndalama yoti chimangachi sindizingobwira ayi ndizidya ni ndiwo. Chabwino awo machita makamba za producer nanga ogula kumsika muteteza bwanji chifukwa anthu anaona kuti zinthu sizili bwino Rwanda sanabisane pa basi. Yes, nde okudyafe sababa mokudyafe yes tizindesedwa bwanji sababa. Now ndi pamene popo pamene pamakhala unduna woona za traded unduna woona za mafactory ndi maujeneri iwo ucha uli ndi mphamvu so matani opanga regulate so mitengo koma chimene chimachita timatena kuti tinasankha kuti liberalization of trade kuti anthu azigwira mopanda kupanga komano zimafika nthawi ina yake pamene boma limata kuona kuti anthu atha kuzunzika. Tinaona apo apa ukambapo nkhani ivi za mitengo ya mafuta ophikira mafuta ophikira yes timafuna kwambiri komano tayambano kukamba kundiwo noku you can't worry about mafuta ophikira ulibe chimanga. You need to have chimanga first for you to say kuti chimanga chindijirano ndikazingira nkhuku ndipanga chani so the same interest imetinayikako ku mafuta ophikirako kuti mitengo kuti ikuthawa kwambiri bwanji ndichoseko ka VAT kapenda panga akhale kachoka impact yake sinaoneke bwino staple food tipangeso chimaso tiziunikanso kuti kodi guys are we just going to look away and see and can't afford chimanga then zina kuti takolola chimanga chambiri but is unaffordable we are creating hunger when we have food because people don't have the ability to buy you know zimene zizi I know anthu amalonda amaziyangana mosiyana ine ndikuyankhula ngati olemba nkhani amene interest yanga ndi majority of poor people ena anuka muzikangana za class munapusana zoti chani. The truth of the matter is nziko munomo anthu akhakuti alibe chimanga timati tili panjala tizidya mbatata takhatukuza zimene zijaze tizidya chinangwa tizidya mpunga. A lot of people my friends until we've all agreed kuti mtendere sisi mayoka
tizamba kudya zinazo padakali pano upatika kuti sitinadye nsima sitinadye chakudya yeah ambiri ife ndi yonjo nsima ndiye nkhaniyo wanda ndathokoza ife chobwera kupulogalamu yako bwanji inenso ndathokoza kuti unandikhala nane lero yeah pitizani kuti na mapulogalamu ena ndi ena pano pa Kanema wa Times tibwerenso malo lachisanu tidzatsirize mapulogalamu ako bwanji msabata iyi zikomo kwambiri ife chande mbangasano zonse komanso zikomo kwambiri ife chionera pulogalamu yako bwanji tionane mawa lino